Nê năn tĕ chơnêh pla phŭn pơnăt, plă thŏng phŭn krôih ôh than, ti ông Thổ Văn Mơi, pă pơm Văn Hòa, huyện Bắc Bình. Thŏng 4 sào tơnưh, ông mơi pla hô 200 phŭn pơnăt. Ông ră nê pơ̆n pơnăt thang ông, brei pĕ boh thŭn kŏ mơm ti. Mơ̆ng hôi la ngă tai, ngă tai gă nê năm ngă tai hô đak ô. La mong la chỉ pla mĭt hăng chăn tê pi ka đơi song chỉ ka ñu lăng ku hai pla kua thŭn. Tê ha phŭn ha boh mê ka khân tê lô. Hôi đang la ka iu kha. Khâu chăm sóc la pu phăng hữu cơ. Ka mò ka ñu tảo nơh. Ka ñu chừng phŭn sam. Ta pa văk tô tuah thâu ngŏ tôm pă pên, ta thit pơnôih, thŏng nau đam mơ̆ gru, pian khơh pă tôm pô pơn. Ông mơi, prưn bôh, pơnăt thai, thŏng phŭn krôih, năn tua pă chê phŭn pla, hô prưn chiu tua rơya sam. Thŏ lĕ kê thŏng tơnưh ya pă pơm play. Thŏng brei boh, pơtui, tơlăm thŭn, năn ông pla plă phŭn krôih, tơlăm pơ̆n pơnăt thang chai. Tĕ chơnêh nê, năn chĕ mơ̆ kơ tŭt rŏng atah, kăm tă hô nô̆ chin tơmư̆ krăp kơ đang. Mơm yah tha tơlăm tua pă chê phŭn lê hĭ lê ngai, tŭ pĕ. Tơlăm tŭ sơlô pă chê phŭn pla, pơkăn, ha chăt kŏ kăn tơmăn, tơlăm prô̆ tua kŏ tơbiă, năn, tơ mơnga vơm pla krôih ôh than, yong mơnga vơm ông, hô orang tua mai tăn pơn chĕ play. Pla chăn nê pla chiêng kẻ. Tê pi ka chê lấy ngắn nuôi dài. Tê pi hô chin băng hàng ngay. Mĭt nê sôi băng la chê pla chăn. Tê pi ka thâu hàng ngay. Chăn không hạt ăn mê wa găng ư play. Phŭn krôih pơnăt lĕ ông, ră nê dŏ hô mê wa pơđŭn ta pa pla ngŏ ha mô pơtai. Pơtai lê ngai play biă biên, tơlăm tŭ năn pă pơtăm ka khă chă tru pơrăm hơlă chang biă klong. Ông ră nê mơnuih Chăm thâu sơnơ̆ng ta pa, năn khăng ha tai pơđŭn sơlêh pă chê phŭn pla. Pian mai tăn pơn mong yơ̆ ka phŭn pla, chĕ ka phŭn pla hô hơnim. Chĕ chă rŏ băng ngui pă pơm play. Ka vơm phŭn ha mô chang chŏ pơkăm thŏng tơnŏ mô tơnưh huyện. Bloh, chŏ pơkăm thŏng tơnŏ pă chê phŭn pla, mơm Chăm pơto ka mơnơ̆ng pla lê ô thŏng tôm tĕ chơnêh pi râu ka mê wa, pă chăp mê wa păn ka chăp a lê mô mơnơ̆ng krah. Chĕ pă mai tơnit băng ngui klong. Trô ta pa rơlô văk tô rŏh pơlêh, pă chê phŭn pla thŏ lê kê, thŏng ha mô tơnưh, tăn nê phŭn sầu riêng, ha chăt pơkăm pă la vang tơnưh phŭm Phan Lâm huyện Bắc Bình. Nê năn pơn sầu riêng, hô tha ri pâo phŭn ti sai Nguyễn Phương, hô pla tua thŭn nê. Ră nê tôm phŭn sầu riêng ti sai Phương chă rŏ biă sam, pă ană, tuă chai ti mơnga vơm, ti mê wa tơlăm phŭm play. Brei ka ôh ka pă mai boh mơchơ̆ng mơ̆n chang brei ka khua nê ta boh lai. Phŭn pă pơrăn ta kê ha ră nê, thâu sơnơ̆ng tơlăm prô̆ chă rŏ băng ngui mơnga vơm. Về cái cây trồng ở địa phương thì Ka phŭn pla, tơna rơkŭn pă pơm play, tơlă boh ôh hô hơnim sơlô yau pơtai tơngơ ri ta. Năn tơlă khăng ha tai chă rŏ tôm pă chê phŭn pla pi râu, chĕ tua jơlan nao pi râu. Thŏng tơlă rŏh phŭn sầu riêng. Yua tơlă boh phŭn sầu riêng lê ngai băng ngui biă klong, ngŏ blang tơră. Mtei văk tô pla, tơlă boh tơnưh ri ya pă pơm Phan Lâm nê biă lê kê thŏng phŭn sầu riêng. Tơlă boh năn ha chăt pơh prong pla tơnưh pla hô. Như cái đất gần đồi núi á, là nó có độ Yua tơnưh pă pơm play năn tơnưh chĕ chơ̆ hô tơnưh phông Ba Yan. Năn chang biă thŏ lê kê thŏng phŭn pơnăt phŭn sầu riêng. Mơ̆ng tŭ mê wa pă phŭn sầu riêng tơmư̆ pla tơnê, boh phŭn sầu riêng chă rŏ biă sam. Rất là tốt. Tơpia ti pă chê phŭn pla yau pơnăt sầu riêng, krôih ôh than. Phŭn tơngơi chang năn pă chê phŭn pla chŏ pơkăm thŏng sai tiu ti phŭn pă pơrăn ta kê, thŏng hô phŭn pă mong nê năn, tha tơlăm tôm pă chê phŭn pơtăm ơ lơ kơ thuăt. Pơkăm thŏng prô̆ pla phŭn tơngơi pă chê klă, tơngơi chamăt, tơlăm păn tơngơi thŭn nê, ka vơm phŭn ha mô phŭm la ngâu. Tŏ chŏ pơkăm thŏng tôm công ty, pă pă chê tơngơi bê tơplŭk, tơmư̆ long pla. Mê wa hô công ty pô brei pă chê, ta pă chŭp khă chă, mơm Chăm ka mơnơ̆ng pla chă. Ha tai ngŏ tha pi lan. Tơmư̆ tĕ chơnêh, brei boh, pă chê tơngơi nê, ha chăt chă rŏ, ta pa ti tôm pă chê tơngơi klă. Trước đây là mình làm giống F1. Tơlâu tĕ, tơlă pla pă chê tơngơi F tha. Mơ̆n pă ni tơlă pă đưn tơpă pla pơjeh tơngơi ni. Pơjeh ni tơlă pla păn kŏ mtih. Năn lŏng pla hua nim thâo ôh. Thì cái bắp giống này thì mình làm sản xuất thì nó cũng giống như bắp thường thôi. Pơjeh tơngơi ni, pla jang drơh yâu pơjeh tơngơi yâu bhiăn. Kơnăp mông yơ̆ jang drơh yâu tơngơi klă, mơ̆n tăn 45 hơrei. Jai hơjăt mơ̆ bi tơm kơ ti phŭn amĕ, tŏ jĕ wơ̆ kơ ti phŭn amư, yua tơlâo dêh. Pơjeh tơngơi ni, khăn tơlă jang pơsơh mĭ wa, lŏng pla ngŏ pla tơnơh Thái ta. Ƀôh brô̆ chă rô̆ jang sam, phŭn boh jang hô bro. Pă ni, roh plei klâo, ngă tơlâo, tha 10 hecta, jĕ pla pơjeh tơngơi ni. Nê năn hơmô tơngơi, ti mơnga wơm rŏng mơ̆n yơn, pă plei Tha, phôm La Ngâu, huyện Tánh Linh. Pă ni, mơnga wơm sai hô công ty tai pơjơ̆p pơjeh, mơnơ̆ng mông yơ̆, khă čă, tru pơrăm hơlă, hơtai ta pơlan pla, pơjeh tơngơi ni, hô phŭn tiŭ, klŏng tơpă, sơlô pơjeh tơngơi klă, phŭn ƀun mông yơ̆, thŏng chă rô̆ samăn. Thì mình làm giống là vụ này là mình làm thử. Păn tơngơi ni, tơlă lŏng pla pơjeh tơngơi ni. Pơjeh tơngơi ni, công ty khăn tơlă đôm năn, mơm yah, lĕ hĭ păn jang hô phŭn boh ču ta ngŏ tha sao. Pơjeh ni tŏ hô công ty tai pơjơ̆p, tŏ mĭ wa tŏ bu jin plei khă tru, jin li oa tơnơh. Jĕ mĭ wa hô jin pla čă công ty jang brei kơ mĭ wa yim tơlâo tha kô̆ đŏng tha sao. Pơjeh tơngơi ni tơlă ƀôh chă rô̆ sam. Cái này mình liên kết, gọi là có bao tiêu sản phẩm, có công ty đứng phía sau là Thĕ čơnih ni hô čă pơkăm thŏng công ty, plei kloh kơ yang ngă tơbiă, hô công ty tăng pă li kô̆ mông yơ̆ tơlăm wăk tô mĭ wa pla čă. Công ty jang tai pơjơ̆p brei yim tơlâo kơ mĭ wa tha 10 kô̆ đŏng tha hecta, jĕ mĭ wa plei khă tru pơjeh. Công ty jang brei kơ ră čơkăn tŏ wơ̆, jĕ pă pơtô kơ mĭ wa thâo kơ mơnơ̆ng pla thŏng mông yơ̆ pơjeh pơngơi ni. Khoa học kỹ thuật trên cái trồng cây bắp này. Tơpă tôm rai, phŭn pha pă phôm čơ̆ klŏng, jang ngă pơtai pŭk, ni ô tô năn brô̆ ngă, kĭ rơmĭ, tha thĕ pla čă, hô mơ̆ng lĕ wĭ rai. Ploh tŏ năn mă sơnơ̆ng kĭ rơmĭ ê li mô, ngă mô tơnơh, biă pô ča. Hơrei ni phŭn pha pơran tơkĭ, pă lawang nơ̆ kăn Bình Thuận, tŏ thâo pla pơtai ia klâo păn, thŏng pơjeh pơtai hua tăn sam klŏng. Thâo khăng hơtai pơđŭn sơlih tơm pơjeh phŭn pla hô li ngai ƀăng ngui. Thâo pơsơh hơrŭng gŏ, pơkô̆ brô̆ pla čă, jĕ chă rô̆ ƀăng ngui mơnga wơm.